Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua aku Wesley Nala deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Pagi Iban. Tu berita ke terubah. Pengawa nyendiaka diri ngintu pengerami Hari Malaysia renggat menua 2023 ke deka diatur kena 16 September tu ila di Stadium Perpaduan Kuching diatur enggau mujur. Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak Datuk Julaihi Narawi ke nyadi Menteri Pengatur Pengerami nya madah, semua langgur pengerami ditusun enggau manah nyengkaum pekara logistik, pengelikun enggau program panggau ti deka diatur maya nya ila. Ku iya tu deka nentuka genap iku rayat Malaysia bela ngasaika hari besejarah nya ti bela mandangka pemesai reti merdeka enggau penyerakup bansa. Rakyat Malaysia di mana sahaja mereka berada sama ada di Semenanjung Malaysia, Sabah atau Sarawak memastikan bahawa sambutan Hari Malaysia pada tahun ini amat penting dan signifikan maknanya kerana ianya melambangkan penggabungan penyatuan empat wilayah pada tahun 1963 di mana ketika itu penggabungan itu melibatkan wilayah Tanah Melayu, Singapura, Sabah dan Sarawak. Walaupun pada tahun 1965 Singapura memilih untuk berpisah daripada Malaysia, namun ketiga-tiga wilayah yang menjadi co-founder lah kepada negara Malaysia iaitu Tanah Melayu, Sabah dan Sarawak masih tetap kukuh meneruskan kita sebagai sebuah negara Malaysia pada hari ini. Jadi pada masa yang sama saya berharap sejarah penggabungan ini dapat diketahui dan dihayati oleh semua lapisan rakyat kita. Ya. Iya nerangka pekara nya maya berandau enggau Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS ba opis iya di Kuching Hari Lima. Nambah ke jaku iya, Datuk Julaihi madah Menggeri Kuching udah dipilih nyadi tuai rumah pengerami nya ti deka dipunka enggau program mantar belabuh 7 lemai sebedau ditangkan batang pengerami pukul 8.30 lemai ke digulu sereta dipenyadi Tuai Megai Menua TYT Pemangku Yang di-Pertua Negeri Sarawak Tan Sri Datuk Amar Mohamad Asfia Awang Nassar. Temuai dipebasa ke bukai ke bela disadang datai maya nya, Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim enggau bini Datuk Seri Doktor Wan Azizah Wan Ismail, Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg enggau bini Puan Sri Datuk Amar Juma'ani Tun Tuanku Bujang sereta Kepala Menteri Sabah Datuk Seri Hajiji Noor enggau bini Datin Seri Julia Salak. Pengerami taun tu deka berambaika jaku ti sama enggau Hari Kebangsaan 2023 iya nya Malaysia Madani, Tekad Perpaduan Penuhi Harapan. Lalu bela disempulang enggau jaku Segulai Sejalai. Dulu ari nya, maya dirandau enggau chara eksklusif nengah aplikasyen Google Meet ba program Selamat Pagi Malaysia di TV1, Datuk Julaihi bisi mantaika penemu madahka sejarah penumbuh Malaysia patut dipasukka ba sistem pelajar semua renggat nyengkaum sekula enggau universiti. Ku iya, tu deka nentuka rebak maya hari deka nemu bagi bida daya idup pupu bansa ti nyadi pengaya enggau pengelebih ke dikembuan menua tu. Jadi kalau dimasukkan dalam sistem pendidikan, maknanya mereka dapat mengetahui beginilah asalnya bagaimana negara Malaysia pada hari ini ditubuhkan pada 16 September 1963, 60 tahun yang lalu. Iya maya nya mega madahka langgur nya patut digagaka pansik silik dulu sebedau ulih dipejalaika. Berita udah tu. Sarawak begunaka mayuh agi raban bepengelandik ba pekara akaun enggau wang. Menteri Pelajar Inovasyen enggau Pemansang Pengelandik Sarawak Datuk Roland Sagah Wee Inn madah, ketegal nya pemansang modal mensia ba pekara akaun enggau wang beguna amat maya hari tu. Ku iya menua Malaysia nyengkaum di Sarawak maya hari tu suntuk ba pekara nya. Iya bejaku mih nya nengah teks ke dibacha Tuai Penulung Sekretari Opis Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Pengelandik Sarawak, Donald Henry Nohet, ba pengerami bejadi dui diploma enggau pengerami nyain Sempekat Pemereti Ati MOU Universiti Teknologi Swinburne Sarawak, SUTS, enggau Association of Chartered Certified Accountants, ACCA, di Universiti Teknologi Swinburne Kampus Sarawak Hari Lima. Nambah ke jaku iya, Datuk Roland Sagah madah, program transformasyen ekonomi Malaysia ba taun 2010 iya nya 13 taun sebedau tu, ngembuan juluk ati deka meda 60,000 iku akauntan besertipikit manggai taun 2020. Agi nampung isi berita. Perintah Sarawak enggau Institut Integriti Malaysia IIM udah nyain Sempekat Pemereti Ati MOU ti ngembuan tuju deka nerenak ulah integriti ba Opis Bekuasa Menua PBT sereta bala tuai raban bansa enggau genturung pendiau KMKK di nengeri tu. Sapit Sekretari Perintah Sarawak, Pengatur Ekonomi enggau Pemansang, Datu Mohamad Abdullah Zaidel madah, pekara tu beguna bendar ngagai PBT enggau KMKK ti nyadika malin ngagai sida maya bejalaika pengawa ngagai rayat mayuh. Jadi adalah baiknya untuk mereka mendapat apa nama ni, satu kursus lah berkenaan. Kita percaya pihak penguatkuasa di Sarawak ini adalah antara penguatkuasa yang berintegriti tinggi, termasuk juga ketua-ketua masyarakat kita. Mereka adalah di kalangan orang-orang yang berpengalaman dan kalau kita secara umumnya, ketua-ketua masyarakat kita ini adalah di kalangan orang-orang yang senior citizen lah, yang telah melalui apa nama, kehidupan dan mereka adalah menjadi apa nama ni, penghubung antara kerajaan negeri dan rakyat. Jadi again adalah penting untuk mereka sentiasa menengahkan prinsip integriti mereka. Integriti tidak semestinya rasuah saja. Iya jaku minyak maya berandau enggau media udah ngemata ke pengerami nyain MOU Perintah Sarawak enggau IIM di Wisma Bapa Malaysia Kuching hari 4 tu tadi. Pengawa besilih MOU nya dekat diatur maya Majlis Amanat Perdana Integriti 2023 ti dekat dikemata ke Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg kena 14 September tu ila. Berita diterus ke ngau pengeransing Palan Penyulut Teknologi Sarawak Centexs enggau Sarawak Energy Berhad SEB dan kebang program latih pengelandik berkawal enggau kuasa oleh dikenal baru. Chairman Centexs Tan Sri Dato' Amar Muhammad Morshidi Abdul Ghani madah, pengawak nyerungkai pengulih ngenak kuasa baru nyengkaum bekal karbon dekat pulai ke penguntung enggau nempak kerja puang di negeri itu. Therefore, it requires development of both new programs of education, certification, and vocational training, along with skilling and upskilling, and many more, as you may want to mention it. The government, the industry, the business sector has to work together now to focus on skills training program because of the need for energy transition. So therefore, I'm here today as chairman of Center for Technology Excellence, as well as partly as board member of Sarawak Energy, chairman of the Group Remuneration and Nomination Committee. We are taking the lead in this area in Sarawak. Ia berjakut bunyinya berforum kuasa meruan enggau oleh dikenal baru Sarif 3.0 Bapalan Konvensyen Borneo Kuching BCCK 4 tu tadi. Ia mengabadah Centexs bisik 25 itik program berperkara kuasa gaduang enggau kuasa oleh dikenal baru ke digagak tengah kerjasama Huawei enggau SolarVest. Tan Sri Dato' Amar Muhammad Morshidi kemegak kaban Komiti SEB madah, SEB belak bisik ngagak macam program latih ti ngembuan tuju nyikap rakyat Sarawak napi ubah bak pengawak ngalih ngagai kuasa oleh dikenal baru. Nakak tu dulu berita nukas iban lemai tu begulai ngau aku Nenala, berita ke sili lagi tau dipedak tengah semua laman media UKAS yang kau berportal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. Sudah ujung ke berita UKAS lemai tu, kita mendak video Visi Premier 2030 Bandar Pintar Kuching. UKAS #SaluranInformasiRakyat sama lemai. Visi Premier 2030 Bandaraya Pintar Sarawak. Sarawak sedang membangunkan pelan induk bandar pintar bagi kawasan-kawasan bandar yang akan mengutamakan kemampanan alam sekitar di dalam proses urbanisasi. Pelan induk Bandar Pintar Kuching dibangunkan dengan mobiliti karbon rendah dan infrastruktur bandar pintar sebagai keutamaan yang penting di dalam pembangunan Ibu Negeri Sarawak pada masa hadapan. Dimulakan pada 2019 oleh Majlis Perbandaran Miri dan Sarawak Information System Sdn Berhad, SAINS. Antara komponen-komponennya termasuklah papan tanda digital, bandar selamat dan taman selamat, perparitan pintar, bas pintar, trak pintar, aplikasi bandar pintar, Miri Cares, pelancongan Miri, Electronic Local Authority 2, ELA 2 dan pusat kawalan. Bangunan-bangunan hijau yang mematuhi Indeks Bangunan Hijau GBI antara yang menyelah termasuk Universiti Teknologi Sarawak UTS di Sibu dan bangunan Dewan Bandaraya Miri. Pusat Operasi Bersepadu Sarawak SIOC merupakan komponen penting di dalam perancangan Bandar Pintar Sarawak dan saling boleh kendali serta ia adalah sebahagian dari inisiatif Kerajaan Sarawak dari visi Yang Amat Berhormat Datuk Tinggi Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari bin Tun Datuk Abang Haji Openg, Premier Sarawak. Penggunaan meter elektrik pintar yang dimulakan oleh Sarawak Energy untuk mempertingkat pengalaman pengguna dan membekalkan perkhidmatan bacaan bil yang tepat berdasarkan penggunaan masa sebenar. Pusat Kawalan Bersepadu adalah yang terkini di pusat lokasi untuk memberi arahan, koordinasi dan membuat keputusan di dalam menyokong respon insiden. Sarawak bakal menjadi contoh kepada negeri-negeri lain di Malaysia dengan perancangan Bandar Pintar. Visi Premier Sarawak Maju 2030.